Pojedynek semi-pro MMA, kategoria 68 kg. Z jednej strony Adrian Rak, 24-letni reprezentant Solo Team Namysłów, z drugiej strony również 24-letni Mateusz Droszcz, reprezentujący Kotwica MMA Team. Od razu bardzo mocno do przodu poszedł Adrian. Adrian walczy również z leworęcznej pozycji. Będzie szukał tego długiego lewego. Właściwie na chwileczkę stracił równowagę. Wydawało mi się, że to może po jakimś ciosie, ale faktycznie chyba stał przez chwileczkę niestabilnie. Na chwilę obecną Adrian Rak dość mocno ruszył. Jego rywal wydaje się dość mocno elektryczny, wykonuje dość chaotyczne ruchy, ale momentami celny. Zobaczymy, co teraz próbuje. Czy próba Adriana udać też stanie, zmienia Gilotyny do balachy i koniec! Czapki z głowy, naprawdę rozprawił swojego rywala błyskawicznie. Ekspresowo ze swoim rywalem poradził sobie Adrian Rak. Od samego początku narzucił bardzo wyraźną presję, zaatakował swojego rywala, wydawało się, że będzie to tylko atak stójkowy. Trafił przejść do parteru i skończył swojego rywala ekspresowo, błyskawicznie. Duże gratulacje, właściwie duży chyba rekord tego zawodnika w jego rekordzie. No, bardzo naładowany wyszedł z tej walki Adrian Rak. Było to widać zarówno w uderzenia, ale również właśnie w tej akcji kończącej. Najpierw skok do gilotyny, kiedy tylko... Mamy powtórkę, tu jeszcze walka toczyła się w parterze. No, wydaje mi się, że już było klepnięcie tak naprawdę przed tym przewrotem. Tak, Mateusz miał chyba świadomość tego, że jest sytuacji bez wyjścia i wiedział, że to trzeba klepać im szybciej, tym lepiej. Kończy się dokładnie w 49 sekundzie. Przez balachę to starcie wygrywa Adrian Rak! MMA Solo Team Namysłów. Poradził sobie z Mateuszem Drożdżem. No i tym samym MMA Solo Team Namysłów kontra Kotwica MMA Team 1-0. Ale umówmy się, walka między trenerami, między założycielami liczy się podwójnie, także... Nadal Sebastian ma szansę na pełne zwycięstwo.